Күндүк эһинэн күндүк ырааччылар, абитуриенттар, оскуоларын битэрээр хэчэр оҕоллор, эбитэр коллежка туттарсын баҕалаах дьон, бука баргытын бүгүн эфиргэ киирбиккитигин киирбикки диэн мактанабын. Онно бу бүгүнгү темабыт баҕаһа булбут тема сахалыы биэриитэ буолар диэн өссүтүгүн ханатыахпын баҕарабын. Хас сыреда аайы саҥа темаҕа эфир тахсар, вебинар. Онтон хас чэппиэр аайы ол сыредааҕа булбут биэри сахалыы биэриитэ буолар. Ону курдук колледжка хайдах туттарсабын диэн теманы бүгүн ырытыахпыт. Онно бу эфир кэмигэр ыйытыттардаах буоллаххытына чаатка суруйуохпутун сөп, мин дьопчук эфси олороммун көрөн эппиэттиэм, ол эбитэр эфир бүтүүтэ көрөммүн эппиэттиэм хайдах атынарынан. Онон ыйытыттардаах буоллаххытына олох кыбыстыбаккаҕыт ыйытан иһин, эбитэр эфир кэнниттэн кэлин көрдөххүтүнэ холобура бу инстаграммытыгар соп юкуты директка эбитэр комментарийка вопроспутун ыйытыаххытын сөп. Бу презентация нуччалыы, ону хакалыы өйдүтүн хакалыы кылбастан быһааран эһиэхэ бүгүн кэпсиэм. Ол курдук бүгүҥҥү эфирбыт ис-хоһонун көрө буоллахпытына бүгүн иге туттарабыт туһуохту диэн вопросу көрүөхпүт, перспективный профессиялары көрүөхпүт колледж кэннэрин, приемная кампания суруохтарын, уонна дополнительный экзамен диэн колледжка уолаата тугу диэн үчүгү баһарыахпыт. Уонна колледж кэннэ тугунабын, хайдахханабын диэн бу гастык ис-хоһону көрө буоллахпытына маннык. Бастан туран иге туттарабын дуу, туттарбаппын дуу диэн вопрос үгүс оҕону интериэһиргиир, уопсайынан интериэһиргиир болууда өскөтүн элбэх оҕону толкуйдатар вопрос диэн этиэхпин сөп. Өскөтүн эһиги олох дьопчук колледжка туттарсабын, колледжка киирэбин диэн быһаарыммыт эбит буоллаххытына иге туттары суохпутун сөп. Ол эрэн бу манна иге туттарбат холобура колледжка дьопчук киирэбин диэн быһаарынан иге туттарбаппын диэн быһаарыммыт буоллаххытына колледжка эһиги аттестааккыт средний баллынан киирэҕит. Оларта средний аттестааккыт средний балла сүрүн ороолу оннур. Уонна биир наадалаах информацияны этиэхпин баҕарабын. ЕГЭ сертификаты диэн бу ЕГЭ-га туттарбыт ИГЭ баллара, ИГЭ-гыт балла барыта маннык сертификатка фиксируйданар. Ол сертификатка 4 сыл устата действительный буолар. Холобура бу 4 сыл иһигэр эһиги биир үөрэххэ киирэн баран бүтэрэн бараҥҥыт, холобура ханыкар колледжка киирэн бараҥҥыт, бүтэрэн бараҥҥыт атын колледжка киирэргитигэр ол ИГЭ баллынан киирэххэтин сөп, эбитэр туоххутун хайысхааҕытын ларытыаххытын баҕарар буоллаххытына ИГЭ-гыт балла эмиэ кэлин бу 4 сыл иһигэр 2 сылынан, эбитэр 3 сылынан наада буолуон сөп диэн этиэхпин баарын. Онон ИГЭ туттарар эмиэ биир маннык улахан кулустаах диэн этиэхпин баҕарабын. Бу уопсай колледж приемын, уопсай колледжка туттарсы схеманы көрдөрөбүн. Колледжка туттарсы схемата бу көрөргү курдук бу хас 5 белие бар дии. Бу маны батын сихили ырытыахпыт. Ыллын даҕаны колледжка документин биэрдин да сразу киирэн хаалаҕан диэн буолбатаах. Бу манна эмиэ араас нуччулатаха нюанстардаах. Ону сихили көрөөхпүт. Колледж барыта
бес ыйын сүрбэһис күнүттэн документын хомуян саҕалыыр. Начало приема документов тен олата бес ыйын сүрбэ күнүттэн документтин туттаран саҕалыаххытын сөп. Онто бу иккис белени ону опсайынан эттээххэ саҕаланар кэме биллэр бес ыйын сүрбэһи сылыттан онтон хомуян бүтэр кэннэрэ хомуя оҕойун бу диэри биллибэт тоҕо дьэтэргитин илдьиэбит буолар күннэрэ саҕарыйан биэрэннэр оннук курдук прием документов эмиэ күнэ саҕарыйан биэрэрхэп онон чопчу бу күҥҥэ документ хомулан бүтэр диэн билигин точной данной суох. Тому презентация көрөгү курдук бастыкы беле бу прием документов саҕаланар кэме. Онтон иккис белени көрдөөхүтүнэ бу манна завершение приема на творческие направления. Это творческие направления лах специальностьтер документтер хомуллан бүтэр. Кинер ари эрдэ хомуллан бүтэр. Тоҕо творческое направление документ туттаран баран онон бүтэр болбатах. Творческое направление лах специальностьтерга документ туттаран бараннар кинилэр эбии творческий экзамен туттараллар. Бу творческий экзамен, начало творческих экзаменов тем бу хобра үлүс белиага көрөттү. Онтон биде бу творческое направление хобра художественная, музыкальная, эбитер артист иделе идетигер белемнир специальностьтер болаллар. Онтон же биде бюджетный местага документ хомулдан бүтэр кеме болар. Онтон самый битэхигинен платный үерэхтер документтер хомулдан бүтэллэр. Бу платный үерэхтер бүтэр кемнере олох койуп болар. Олбара бу былырын олох чөпчү схеманан ноябрь ийгэ бүтэрэtä. Онтон быйыл саҕарыйыы буолуон сөп. Иннигинен творческайдартан ураты атын направлениялар эби экзамене суох документ туттарагын онон конкурска хайта хапсыргынан киираган. Онтон творческий направлениялар хайысхалар документ туттараллар, онна эби творческий экзамен туттараллар. Аны икки этаптаг туттарсыы курдук болар киилерге. Тохсус онна 10 класс тохсус оны 11 класс кэнне туттарсар вопрос эмие турар оҕолорго олбура мин тохсус класс кэнне туттарса бунду эбетер тохсус классын бүтерен баран китери осколага үөрүнэ халабынду онтон 11 кэнне бүтерен баран туттарса бунду ден эми токуйданачылар элдах болаачылар. Онон бу тохсус onu 11 класс кэнне туттарсы туһунан бастыкы вебинарга кыратык сырдык туппут. Онон бу топ YouTube-ка тиналлара видеога бастык семинар видеотун көрөкпөтүн сөп. Өскөтүн эһиги олох түргенник үлелиох соппутун үлэлээн саҕалыаххытын паарак боллаххытына бэйэҕитин олох самостоятельный боллаххытына колледж туһунан тукуйданыаххытын сөп тохсус класс кэннэ. Отон бу билигин көрдөрүөм. Тохсус класс кэннэ уонна 11 класс кэннэ киирэргэ биремем төһө буолар ийдин. Холобура сорохтор маны тохсус класс кэннэ кииреммин мин биремебин барыстаахтык биремебин ари кычытым диһаныллар. Но көрөргү курдук разницата наһа улахан суох тохсус класс кэннэ киирдэ колледжка киирээһин примерно 3 сылтан 4 сылга диэри бу базовая подготовка биремете. Онтон 11 класс кэннэ киирэр буллахха биремете көрөргү курдук арый кыччаан биэрэр 1 сылтан 3 сылга диэри диэби курдук.
углубленной подготовка мекороргу курдук, тохсус класс кенне киддахатына биремете ары элбэх, 11 класс кенне киддахатына тохсус класстагар биремете ары кытчаан берер. Салгы перспективное направление лартустанын кыртык сихили көрөкка перспективные направления. Һәм билген олох перспективная профессия, аныгы профессия, востребована профессия ден понятиялар олус әлбәхтер. Эфир үчүгэйдик баран иһэрдүү миэхэтиэххэтин сэтт оҕолор. Эфирым сибээһим хайдағар мөлтүүр быһылаах, эфирым үчүйдик баран иһэрин хуоҕун билиэхпин баҕарабын, баһааста көрөр эбит буоллаххытына комментарийга чаатка соруйуоххутун сэттүү. Күндү көрәчилер хаңа мүчүйдик иһиллер дуу. Хаңа мүчүйдик иһиллер ола бетер аны хара кэлэр дуу. Күндү көрәчилер бу бүгүнгү халлааммыт тургуттан эбите дуу, аддаха эбите дуу, сибээспит олох мөлтөх, онон бу эфиры сохраняйдыахпыт, видеота бар буолуоҕа, хаалыаҕа, онон салгы бүгүнгү темабытынан баран иһэккайыҥ. Перспективный направлениялар. Бу упсанан перспективный направленияларга туох бар, колледжка бар направленияны барытын уппатыбыт. Аҕайах направленияны эһиэхэ билигиннэри курдук сырдатахпытын баарабыт. Бу аддитивный технологии диэн тыманнык ари өдөнимтүө хоҕустугаттахха 3D моделирование. 3D моделирование билигин олус элбэх оскола буоллун, үөрэх буоллун, элбэх арас хайысхаға туттуллар направление буолар. Бу саңа технология көмөтүнөн элбэх арас маллары, саңа новый продуктыдан учалыйтакка оҥорор хайысха буолар. Графический дизайнер. Графический дизайнер эмиэ билигин бу олох востребованный профессия буолар. Билигин кемге популярный профессия динэ тиэхпин баарабын. Элбэх сиргэ востребованный эмиэ.
Мехатроника, оны мобильная робототехника. Бу билиңи кемге олоққо бара турар кайысқа буолар. Инники кемге активно сайды, олус интерегиней. Онна технология эстетических услуг кем билеген болус интерегиней, онна кыргыттарга хованна дина техпин маравын. Онна эксплуатация беспилотных авиационных систем, ден холобра бу билеңин дронунан учту, дронунан устан картон ору, дронунан устан арас видеолары, арас проекторы оңору эме билеген учалы тәққа тоқтен болары деген олыс тутталдар. Документу хайдах туттарабыты. Документ быйыл хайдах туттулары екен. Документу онлайн әрі туттарабыты. Кимді ханна дағаны приемный комиссияға баран, юраққа вейтігер приемный комиссияға баран деканатқа, секретарға туттарбат. Документ барыта онлайн болар. Онлайн көріргі күрдік бұ сервис арылығыта. Бұ сервис нөмі документтер кетен туттарағат. Оларан бұ сервисқа кейрер кетігер әйге госуслуги порталға регистрацияланы қытыннада. Госуслуги порталға бәғыт личный кабинет арынағыт. Ол личный кабинетка документтер кетен уғағыт. Білген қаны документтері коллежға туттарығытын салғы кепсияғым. Ол документтер кетен бартын уған бараңыт. Бұл сайт нөмі документтер кетен верхтерге туттарағыт. Госуслуги, мандык вопростар бар болачылар. Госуслуги мен әдейімду, байымду, түрпіктерімду, личный кабинеттерден кейрек концепту ден, оны әтекін барым, оны кейрек табылдыбат, тоғыды терген әхеги бәяғыт даныдаргыт нады болалар. Әхеги толыру ақы, документлерге барыта бәяғытын кітті үтілі тәқа идентификацияланар. Онын бәяғыт личный кабинет арынаргыт нада болар. Үтін олық чөпчі бәяғыт личный кабинет арынан ден әтекін бағарабын. Документ, ханық документ туттарабыт. Бастан туран заявление. Бұл заявлениені әхеги кирер үрәққыт сайтыттан қачайдан ұлағыт. Колыбыра мен бұл коллежка керекпін бағарабын ден төпчі білағыт. Оны бұл коллежка сайттығар керағыт. Онна скачать заявление абитуриентлерге анан туспа раздел бар болу. Онна скачать заявление ден заявление қачайдан ұлан барыңыт. Илигинен толору бартын толорогот подпистигит, оны сканируйдугут. Бутуак пар документы барытын эхеге сканируйдугут, скан копия оңорогот. Салгы аттестат эхеге бу июнь ортото, примерно июнь ортото ылыаккыт, үйрақатын битерен бараңыт. Аттестакыт оригиналы нәне хатска чуыран скан копия олы чуй хатстолақ скан копия оңорогот. Паспорга теме бастакы оны пропискалақ сирейін. Медицинская справка туғынан білеген уларыларын кепсем. Оны 6 хартыска 3/4 форматта. Бұл медицинская справка туғынан әтеревік боллаққа. Әге бұл форма 086 кен тұттырағат справканы хәп. Бұл маны боллағана өскөтін әге күхін осқолағатыгар медосмотр успейдан аспыт әбит боллақытына ол справкаға түсіп түбәхен сөп. Өскөтін әге успейдан медосмотр аспатақ боллақытына бұл форманы атын любой поликлиника берер. Onun бәғат прикрепленный поликлиникаға тыгар бараңгат көрдірменгет. Бұл
самоизоляция кеме ограничение кеме ухултугутун кенне отуйга ортотугар эбитер отуйгар опсайнан арыйы чепчеттинди самоизоляцияга барыа диһаныбын ол кемне хиги медосмотр ахаңнат справкага тымылагат. Бу манна буллагана медсправка сорок кайыскаларга бу форманнан ураты эби өссө атын бырастар заключениелерин эми көрдүллер. Ол кулугура педагогическай, эбитер правоохранительная, еген специальностьтер эби атын бырастар результаттарын эми көрдүллер. Бу именно ханнык бырас справка теми ханадыны ден төпчө билехаты барар булакытына ол киряри буланныр колледжкыт сайттыгар барыта правила приема учебного заявления ден документга төпчө хуруллаачыр болуктах. Онно буллагана документын бартын туттаран бараңыт үрэхқа киирбиккитин кенниттен күһүн оригиналларгытын барытын илдьэгэлэҕит киирбит үрэхха тигэр. Күһүн оригиналларгытын секретарьга, эбитер деканатка туттараҕыт. Дополнительный экзамен ден. Бу эби экзамен туохха нааданый ден. Марын схеманы көрдөрбүтүм. Бу начало приема документов бесен сүрбүһүс күнүгер. Онно бу үһүс билиэҕэ начало творческих экзаменов. Бу манна творческой экзаменнерга уонна өссө эби бу манны курдук хайысхаларынан эби экзамен бар буолар. Физкультура, эбитер правоохранительный хайысхалаах специальностьтерге эби общая физическая подготовка экзамена туттарыллар. Онтон бу медицинское направлениега, педагогическое направлениега документ туттараргыт ураты собеседование аһаҕыт. Онна ити схемага эппитим курдук творческой экзаменнер бу творческой направлениелерге эбии буолар. Үрэххэ кири конкурс. Бу маны хаддара мен хорохтор үчүдү көйдөөбөттөр ол атахайдах тен. Конкурс тен бир местага элбэх студент сабагалыыны болар. Атындакаттахха бир на одно место претендует много. Элбэх несколько студентов, несколько абитуриентов претендует те. Онно бу конкурс үс этаптах, үс хайысханан арахсыр. Бастыкы хайысхата вне конкурса бу манна лица с особыми правами. Бу хыбыра опекалаах, инвалидтаах, абитер ограничениялаах, студенттер киреллер. Иктис конкурс боллагана бюджетный местага конкурс болар, онна үһүс көрүңэ платный местага кири конкурса болар. Онна бу служба в армии. Бу уолаттары интерьергир вопрос болар. Колледжка үйренер кемне отсрочка берилдер. Оларын кирен бараңыт эһиги военкоматка справка с места учебы туттарагат. Справка с места учебы ден эһи секретарьтан бу жакчы мен бу колледжка үйренебин ден справкалагат. Он ол справкагатын военкоматка баран туттарагат. Ону таһынан эһиги кирбит колледжка государственный аккредитациялах болуктах. Государственная аккредитация эппеттир колледж болуктах билеген элбэх чаһаны колледжтер бааллар.
олар холобар государственная аккредитация аспыт болуктахтар хэп. Оннук аккредитацията хоох колледж боллагана эһигини армияга ылар бураптахтар. Онна бу отсрочканы эһиги хаңа бастырдытын ылар болуктахтар. Бу инина ханныкара атын үөрахха тигер отсрочка ылаһыджыбык боллахтына икистен ылар бурапкыт суох. Бу үс условия бардыгар хэп түбэһэр эппеккир боллахтына эһиги армияттан отсрочка ылагат. Колледж кэннэ тугугунабын ден. Колледж кэннэ хайыбыны дальше үйренебин ду, үлели барабын ду ден вопрос өскүр. Колледж кэнниттен үлели баракатын сөп. Бәät үйремит хайскаатынан, үйремит специальностькатынан үлели барагат. Эвдер иккис вариант дальше үйрәхкә туттарсы. Үттүк үйрәхкә. Бу манна эһиги өскөтүн 11 класс кэннэ колледжка кирэнгет колледжа битербит боллахадына икки туттаран. Онна эһиги ол игиягат результатын туттокутун сөп. Марын эппитимде иги результаты көт сыл иги сертификаты көт сыл действительный. Онон эһиги ол игиягат результатын туттокутун сөп. Онун таһынан эби вступительный экзамен туттарагат. Ола бетер эһиги